taispeánfaidh an cuí a dhéantar Brúphasáil. An cinneadh pásaila is coitianta sa sacair. Chuir an lechos nach maith tú a úsáid don cic, anús le taobh na líróide agus ídíirithe sa náitir mín leat an líróide chuir. Bhí cinse go mín an chromán agus an chlún casta amach agat, agus de chus a chinál cóchóir le drom na talún. Tá tú ag iarraidh an líróide bhfuile i leor bóra go tíreach. Úsáid trách na chusa leis an líróide bhfuile. Nóidir bháin don drill seo, nóir bhaid tú á cleachta cuine de lábha an math weit. Bhaid tú níos cotharma agus caróg sé leat cic-mhá a thógáil. Leanairt, tosaí a cleachta.